Capucchione! È asciuto pazzo 'o padrone! Certo, quanto che ha fatto Marco? Mamma mia, che chiave che baccalà, cominciamo buono. Ehi, la bombella! Ehi, o baccalà, è venuto una chiave! Ehi! Ehi! Eh, ma che schifo! Come cuoco si una chiave! Ho capito o no? Sì, chef. Oh, cazzo, chef, è lavoro! Vafammucca, vafammucca. Mamma mia, che schifo. Questo piatto non ha sapore. Mamma mia, dammi il piatto che... Senta, prenda questo piatto e lo butto in faccia al direttore da parte mia. Ah, Sabatino, Capo. io sto piatto e il cliente là ci ha fatto Ah, ci schifo. è piaciuto il baccalà! Ehi, mangiatelo, eh, se è buono! Eh, sì, È buono! buono, sì. Eh, è buono! E c'è... Mettilo in docessa, fa presto! Vedilo po' che è buono! Ma come fa a ridere? Sì, chef. Ma tu capisci cucina o no? E ci la Sì, chef. Oh cazzo, chef! Diciamo chef, ti schiatta papà! Va bene, chef. Uè, Nardone, chi le stanno aspettando un baccalà che peperone? Ah, fammi! Hai capito no? Fallo subito, è buono, mi raccomando! Sì. E con tranquillità! No, andate mica, no! Sì, chef. Cotoletta! Cotoletta! Ehi, la cotoletta! La vabbè! Non mi sopporto più quel cliente. Timidone! Ma con baccalà bocca mamma, devi essere attenti il polipo! Tu devi mettere il baccalà! Non ci stavo pensando. Eh, madonna! Aiutatemi una mano, che sto troppo scemo, vabbè! Eh! Va bene, chef. Non ci pensi. Palla di lardo! Eccolo. Ecco, piatella. Ma sti sfacci mi sono buoni che lo rompono il culo, si li quattro coglioni. Ah no? Beh! Vabbè merda! Ma vedi chi sta? Me ne mi proprio un culo oggi! Complimenti! Al mondo ci sono persone che ci sanno bene e che non ci sanno bene. Tu sicuro non ti fai un cazzo! Capisci? Sei un buono a nulla!